Adim along news kelang arat lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajirlo, kardom. Non neli kedo Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ahavar si do, pining labangso ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along konat aterang pensi kachetong ma, non neli angton pen nangpachini ponpo. Non neli kechengsi Ketirikam amei alongsi humri dam-ikpo, lapen nanglitum ta nanglang. Ya, ke ai pining la ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ko-an terang si dak nangchetongdun? Pining dak Dongkamukam along Havar Riso Nimso Rong Aje terang 13 an chetong. Lapen konat aterang si bangso adim nangchetonglo? Dak nangchetong ke Saseno Lokichari, Jor Terang Binong aterang, Chirimukam, lapen ke Aku Kekang, lason. Lapen nanglitum ni ko-an apharman si labangso asai kedeng pon-iklo? Asai kedeng le ke nelitum nithom, kechengsi arni ke reception lo, phai dia pen pini penap an dolo. Tangte la nithom angbong pen kopipi asonsi dak kachepate kedo-iklo? Dak kachepate kedo ke Nimso Tirung, Detlong Chingdi, lapen ke Patru Parong, Lahambi, Elong Madru, Ayan Dadu. Tangte nanglitum la ingdeng 30 Havar Riso Nimso Rong Aje along kopine nanglitum dak Tirikam amei pen kopine kesung kesiksak ason asai do-ik? Non kedamtang an ke tang kesung kesiksak ta avelang pen tang theklong an nelitum dak tang sung sudai. Sarsinot Lokichari aterang alongsi humri damthupo, lasi alanglitum angbong pen kopipi kesung ma, lapen kopipi ason ma alanglitum kachepate dunji, labangso aputhak chak arju pon-ik. Non nanglitum ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopipi asonsi nanglitum kachepate dun-ikpo? Aphrangsi kechengsi neli men chethanpo, neli men ke Waisong Terang, lasi ladak Arkikang ahavar along mate la ingdeng 30 akepleng, laso kachepate along, along nelitum Arkikang TCS unit pen sitame nelitum kachepate dun abangke kelongdunji ahok. Kedamtang pining abangke ingdeng 29, laso National Festival sitame kangpu kangsai chokche pen, chokche pining abangke a-unity pen banghini ni, laso kachetoi dun do, lasi nelitum kelongdunji angring do, non bor-et pusitame non chepate ponlo, lasi ta sarthik long, alangli si pinghi, alangli sita kelongdunji angring do lapen non athaksi nelitum Hampi pathu, Phelong pathu sitame nelitum kelongdunji, nelitum ning, mane ahup do, mane ining chethe do, lapen lun sangpum pen sitame, ba lun chitu pen sitame nelitum kelongdunji, laso angring the-o, lasi non abangke laso judges akhai ba, judge atum abangke ke a-unity pensi banghini ni kachetoi dun do, lasi nelitum kelongdunji angring the-o, lasi. Tangte nanglitum la ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along dak kedo kethak boha amusung along kopine akesung kesiksak do? La abangke ahok kedo kethak kecho kejun ason an abangke non kesung ave. Non amat ke the la apor mane la arve kejang. Laso ajoine pen penang an ladak kachepate adim along abangke penang an kesiksak do sita siksak se sitame arve jang sita ladak abangke la-an ke siksak ave. La-ansi neli ahin pen keklang. Ya along kaprek ahavar alongsi humri damthupo, alanglitum konat pensi kevang ma, non alanglitum pen neli arju. Ake hai aphrangsi nangli men nangpachini-ikji. Neli men ke Haring Khorsing Enghi. Neli Arkikang KCS unit pensi kevang. Lasi nelitum dak non sonni an chepatelo. Lasi sonni kachepate along sitame nelitum kechengsi angdeng along kelongdunji aphan ining kethe do. Lasi krungsai atum jongsi nelitum aphan akanghon do pen alanglitum jongsi ahok akangsai pulote nelitum la chepate ingdeng hini along sitame nelitum kechengsi nong-e abangsi longdunji. Lanjut. Ke hai, nanglitum kedamtang asengkan ta konatne adim kachepate dun la ason do ma? Kedamtang ta nelitum dak kedamtang aningkan abangke nelitum hini, dak pen unit hini si vang, unit hini vanglo, amatsi nelitum dak mesen pen chepate dunlo, lapen nelitum la Nimso Kerung lapen lun barim pen kelun lapen kekan kimi pen kekan ta nelitum chepalongdun lapen nelitum kedamtang aningkan abangke ahoklo. Nelitum asapso ining kechithekthedet kechibiri abangke kangkung kangsai atum abang chitso nelitum aphan nangberchen nang asonsi do lasi. Pini aningkan abangke ason avedetji aphansi nelitum la non media ahin pen sitame nelitum chuni. Dongkamukam Jutang Kiri Thiptheng aterang alongsi neli humri damthuipo. Alanglitum non ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopipi asonsi kachepatedun ma neli arjudamthui. To, tangte akai aphrangsi nangli men nangpachini-ikji ma? Neli men Mongol Bey, neli dak Dongkamukam Jutang Kiri Thiptheng aterang dunmai pu pusi neli klemponlo. Lasi nelitum Jutang Kiri Thiptheng aterang pen jasemet pen tongsekot amat kachesik do pu ave sitame nelitum riso ejang atum abang amo ritnong chingdi lapen lun kimi aphi pen kekan munu doji lapen son thakthak si penap kejutsi lutun anung ve ahut abangke sarpimar atum lun kimi aphi pen kekan son thakthak si si kekan munu. Tangte nanglitum la ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun pen kopi asonsi kelongji aning achethe dolo? Nelitum kachepate pule ke ada ke kipidun kali. Oi kimi atum aphan aning keparum mate kerung pon asonsi nelitum patang. Tangte akai nanglitum la ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kedo kethak kopine ake siksa kuri? Nelitum kedo kethak pu abangke motor bukan henodak apotsi labang nelitum hadak boha doklung pu ke kalidet apot pusi hem pensi dambom vangbom asonsi do apot kasiksa kethak nang ta ave. Ingdeng thomkep labangso katalon pon aputhak pini kachini pon. Thomkep angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum Dongkamukam Karbi Jutang Asong Havar Amei pen pining nelitum chesik chedang ponlo. Lasi pini niphai hini phre pen mo niphai phli phre ansi nelitum pajutji. Lasi non nelitum ajai mek ateng pen rong ketong lama kangthur lapen non chikimo an jutdetlo. Lasi mo nangve non la jutdet pen pini nelitum chepate pangcheng pon-ikji. Lasi pining nelitum apor sitame abang puting sita kadure ajok arni pading-o lapuson abang nelitum talon pon un-edetlo. Lasi kadokave Sankur Karbi arat aphan kachiningri lahenlo. Jutang jubat lake inut banghini a-Karbi akhei apharman kali. Karbi pirthe adang kedo-an a-Karbi apharman si pini nelitum tame thektheder redes tame arjap ponlo. Lasi laso angbong kacherap cheto abangke Karbi do-an abang ilitum cherap cheto et nangji pu abangsi nelitum pini labangso jasemet pet athepi en ponsi laso talon ponlo thomkep angdeng. Havar ko-ansi labangso Rong Aje along chetong? Ladak nelitum pining aningkan abangke krekethom aterang ansi ladak chetong pon chotlo. Lapen kopipi asonsi laso adim along kachepate pado ponpo? Nelitum jasemet pet kachepate ladak kapado ponji lake abarim asonsi nelitum ardi pi ponlo. Kekan along abangke ritnong chingdi, hacha kekan, banjar kekan, nimso kerung, lahaihui abangke ladak chepate vek nangpo. Lason thakthak si lun barim sitame Hemphu keplang, Rangsina, Sarpo keplang, lapen Rongkim alun lahaihui sitame dovek nangji. Lapen son thakthak si jui pathu mate pathu parongro along sitame hambi kepathu, phelong keparting, lapen sensory kachibung lahaihui abang nelitum di ponlo. Lasi lahaihui along abangke aterang tin pen sitame pantepek pipin pen chepate vek nangji pusi nelitum atoi along sitame pidunlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.